Историон фӕндӕгтӕ сӕхӕдӕг амонынц, алы дугӕн дӕр кӕй ис йӕхи истори, йӕхи царды фӕндӕгтӕ, стӕй уыцы дуджы хайад чи исы ӕмӕ разамынд чи кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕ. Мӕ хъӕуы Хуссар Ирыстоны историйыл ныхас куы цӕуа, уӕд нӕй Плиты Марта иувӕрсты ахизӕн. Уымӕн ӕмӕ Марта цы фӕцарди, цы рӕстӕджы архайдта, уым Марта стыр ролы схъазыдис ӕмӕ уыцы стыр хъуыддӕгтӕ та уыдысты Ирыстоны сомбоны тыххӕй, Хуссар Ир цӕмӕй уа рӕгъыдзыд, Хуссар Ир цӕмӕй уа зындгонд, Хуссар Ир цӕмӕй уа тыхджын. Сфӕцард иу-цасты йӕ история дӕр вазыгджын у. Мӕ хъӕуы хардзау макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ дыууӕ Ирыстоны дӕр Рукъӕй егъаудӕр истори никӕцы хъӕуӕн и. Мӕ Рукъӕй вазыгджындӕр истори никӕцы хъӕуӕн ис. Куыд мидӕггагон царды, афтӕ ӕддагон царды ӕмӕ политикон фарстатӕ кӕй хонӕм, уыцы стыр хъуыддӕгты дӕр. Емӕ уыцы стыр ном Марта дӕлдӕр нӕ фӕкодта, фӕлӕ ноджы систа бирӕ бӕрзонддӕр ӕмӕ йӕхи номимӕ нӕхъӕн Советон Цӕдисыл ныхъхъӕр ис Рукъгомы ном дӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕ кӕдзӕны хъӕуы дардыл хъуыддӕгтӕ сты. Хъуыддаг уый у, адӕмӕй иуылдӕр зонынц Плиты Мартайӕ, фӕлӕ бирӕ стахӕмтӕ дӕр кӕцытӕй йӕ чызгон мыггаг нӕ зонынц. Мӕ уый та уыди фӕсыфсӕг, ручъы фӕстӕ сыфсӕги, уыми Захъхъа ӕмӕ захъхъайаг чызг. Захъхъатӕ сӕхӕдӕг уым дыууӕ уыдысты. Хадон хъӕу хуынди Хъесаты хъӕу. Хуынди уымӕн зӕгъын ма бон Захъхъагом дӕр афтид у. Рук дӕр сфӕлахси. Мӕ гыццыл фылдӕр куы зӕгъӕм, уӕд мӕгуырау нӕ уыдзӕни. Рукъ йӕ иумийаг ном у, фӕлӕ нӕуи дих кӕны ӕхсӕз хъӕуыл. Абоны бон дӕр уыцы дихдзинад ис, мӕ сӕ иумиаг ном у Рукъ. Уыдонӕй иу баззад йӕхи номыл, мӕ хонӕм Уӕллаг Рукъ. Ердгӕй дӕлӕмӕ и Деметы хъӕу, Елойты хъӕу, Есеты хъӕу, Сыхъауты хъӕу, Къониаты хъӕу. Цӕргӕ дӕр дзы кӕны ӕхсӕз мыггаджы. Цӕргӕ кӕд кодтой, уӕд кодтой, ныр тӕккӕ адӕмӕй бынтон сфӕлахс. Мӕ гыццылӕй схъуыды кӕнын, мӕ рукъӕн йӕхи мидӕг уыди ӕртӕ колхозы. Стӕй баисты дыууӕ. Мах колхозы сӕрдар, астӕуккаг руджы колхозы сӕрдар Плита Георгий ӕмӕ Марта фӕрсӕй-фӕрстӕм бирӕ фӕкуыстой. Мартӕн йӕхи колхоз уыди Уӕллаг Рукъ. Мӕ дзы ахӕм колхоз сарӕзта, Мӕ мӕнӕ ма Слапром кӕй хонӕм, хӕуи йӕхицӕн уыди. Уартӕ донӕн фале фӕцыдӕр зӕй фӕласта. Фӕлӕ фӕстагмӕ уыцы дыууӕ колхоз дӕр баиу сты, нӕ Хъӕрруккомы ссис иу колхоз, мӕ уыцы колхоз ссис тӕгтыхджын колхоз, ӕмӕ хӕуым хӕуырдыгӕй ныхъхъӕри Мартайы ном. Марта чындзы рцыди Уӕллаг Рукъмӕ, дардыл хӕдзарвӕндаг уыдысты уыдон дӕр. Фыды номӕй сӕ хуыдтой Науитӕ. Уыдысты ӕртӕ ӕфсымӕры, Мартайы лӕг Ефин, иннӕ Никъала ӕмӕ ӕртыккаг Лади. Ӕз Мартайы лӕджы нӕ хъуыды кӕнын. Колхозон арӕзтад куы райдыдта, гъе уыцы колхозаразджытӕй иу уыдис Мартайы лӕг Ефин. Йемӕ актив уыдис Къозонтӕй Миша, Плитӕй Александр, бирӕтӕ уыдысты уыцы ран. Уыдон кой тынгдӕр уый тыххӕй кӕнын, ӕмӕ сертӕй иумӕ зӕй фӕласта. Мӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, Ефины куыстытӕ дардыл уыдысты, ӕмӕ Марта фыццаг райдыдта уыцы ран хъугдуцӕгӕй. Мӕ хиуӕдӕй Йӕ хъару, йӕ зонд бӕрӕгӕй рарттывтой Рукъгомы иннӕ сылгоймӕгты хсӕн. Мамахаусы рӕстӕджы Еды сарӕзт цыди сылгоймӕгты организаци. Мӕхӕуи дӕр бахӕс кодтой Мартайӕн. Иннӕ та Едыл нӕ ныххӕцыди Марта уайсадынтӕ ӕмӕ зӕхмӕ кӕсыныл, фӕлӕ йӕ тыхтӕ, йӕ йедтӕ. Ргом уыдис мӕ ацы хъуыддӕгты ног хицауады ахӕмты сӕр тынг хъуыди мӕ актив уыди, активисткӕ кӕй хуыдтой, уый мӕ размӕ-размӕ хицауад йӕхӕдӕг ранцади. Хъугдуцджыты хсӕн дӕр бӕрӕг уыди, хъугдуцӕгӕй йӕ куыст хъугдуцӕгӕй райдыдта. Мӕ хӕрдыг ахъӕр йӕ кой. Мӕ иу хъуыддагыл йед куы цыди, уӕд-иу марта ралӕууыди ныхасмӕ. Чындз уыди, фӕлӕ уайсадын тедтыл нӕ архайдта. Рукъӕн мӕ бон у ме зӕгъон, Марта цы сарӕзта, хӕй уыди сӕ размӕдзыды фӕндагмӕ, уый фӕстӕ уадиссаг Рукъы размӕ цыдыл ницуал фӕзынди. Мӕ фыд мӕ зонгӕйӕ 18 азы Мортайы фосӕн фыййау уыди, хӕдзары никуы уыди, зымӕг Хъызлары сӕрдыфджытыл. Ӕмӕ мӕ фыды тухӕнтӕ мӕ химӕ райстон гыццылӕй ӕз дӕр ӕмӕ ӕвзонгӕй сдӕн Мортайӕн фыййау, кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕрды сӕрды бонты. Мӕ мӕхи тыххӕй куы сисмӕ зӕгъын хъӕуы афтӕ, цалынмӕ фос Хъызлармӕ уыдысты, уӕдмӕ мӕнӕн скъоламӕ цӕуӕн нӕ уыди. Мӕ фос Хъызлармӕ цыдысты 10-ӕм, 12-ӕм октябры онг. Уымӕй ӕз мӕхи тыххӕй цы зӕгъон, сентябры скъола никуы уыдтӕн, фыййау уыдтӕн сентябры дӕр. Мӕ афтӕмӕй колхоз рӕзтис, Казаны хъӕуы адӕм куыстуарзаг, лӕгджы рук уыдис, бирӕ хӕдзӕртты ӕхсӕзгай стгай лӕгтӕ уыди мӕ Казаны хъӕуы Мартайӕн дӕр йӕ къух арӕзтой. Мӕ Марта, мӕ фыд ӕм фыййау уыдис, мӕ Марта скодта 14 700 сӕры лыстӕг фос, 15 000 гыццыл цух. Мимӕ ввахс 800 та ӕмӕ стуртӕ уыдис. Еныр хӕсты дуг. Уый хорз хъуыды кӕны рыййӕфтонӕй, фӕлӕ хӕсты уавӕртӕ цы сты, уыдон ӕз ӕмбӕрстон. Рукъгомы фсадӕй байдзаг. Ерафтезаг уыдысты, кӕй зӕгъын хъӕуы, сын цы зыдтон, фыццӕгӕм къласмӕ цыдтӕн, уый уыди 42-ӕм азы. Мӕ Казаны хъӕу Дзомагъгом дӕр идзаг уыди, Рукъгом дӕр, Сыбаггом дӕр, Ерман, Ер, уым ӕмӕ уыдӕттӕ стӕй фӕстӕдӕр базыдтон историйӕ, Алагиры немыц куы рцахстой, уӕд сӕ быцъынӕг тыдтой, цӕмӕй рахизой ӕмӕ гуырдзиаг ӕфсӕддон фӕндагыл Войногринскаг хӕххорӕмыл ӕз бирӕ фӕцыдтӕн ӕмӕ уым дӕр ис бетонни акъоппытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ цынӕтӕ сарӕзтой йӕ ныхмӕ. Ӕмӕ Рукъгомы ӕфсадӕн сӕ хистӕр уыдис, уый дӕр стӕй мӕнӕй базыдтон документтӕй, йӕ рӕстӕджы сын ӕмбӕрстон. Сӕ хистӕр Мортомӕ цард, Ярлов йӕ мыггаг. Фӕлӕ ӕппӕт командӕйы хъуыддӕгтӕ дӕр ӕххӕст кодта Марта. Уымӕн мӕ бынӕттон уавӕртӕ Марта зыдта, зӕйтӕ кӕд ӕрцӕудзысты, фӕндаг кӕд ацӕудзӕни, кӕуылты схизын хъӕуы, рагъмӕ уыцы рӕгътӕ дӕр хъахъхъӕдгонд уыдысты. Тыхджын бирӕ уыди сӕ нымӕц Ручъы зӕронд лӕгтӕ партизантӕ систы, фронтмӕ час-динӕтӕ таусы рӕгътыл партизантӕ уыдысты. Хосы Орлов диссӕгтӕ фыссы. Мортайл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, айбӕрц хорз лӕг уыди ӕмӕ бамбӕрста, Марта цы зӕгъай, куы нӕ саразон, уӕд фӕрӕдидзынӕн. Мӕ йӕм иу дӕр хъуыста. Йӕ хӕдивӕг та царди махмӕ, астӕуккаг ручъы. Ӕфсӕддон дарӕс мын скодта, мӕ кӕмыди мӕггаг кӕмыди, мӕ дӕнджыртӕ уыдысты хӕлафӕй, худӕй, ӕндӕр. Мӕ зымӕг уыди, мӕ йын бӕхцоны уыди, мӕ мӕ йемӕ ралас-балас кодта. Нӕхъӕн бони уемӕ уыдтӕн, стӕй та изӕр мӕ Рукъы хид кӕм и, уым Дзеранты хъӕуи мӕ райдиан кълӕсты скъола уым уыди. Мӕ уый уыди хсӕв ӕфсады къухы. Марта уыдонӕн цы лӕггад кодта. Йӕ бон цы уыд, уымӕй хӕринагӕй дӕр, йӕ бон цы уыди, уымӕй дзаумайӕ дӕр. 100 000 йӕхи дзыппӕй радта хицауадмӕ хӕсты дуджы 100 000. 70 000 та радта, Гуырдзыстон не дарӕзтой хӕдтӕхӕг. Сӕхӕдӕг кӕм арӕзтой, завод ӕндӕр колхозник Грузия ахӕм номыл сӕвӕрдтой. 70 000 та уырдӕм радта Марта. Ер Мортан йӕ куыста хӕстосты чи уыдысты, зӕронд лӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, чызджытӕ, хистӕр кълӕсты сывӕллӕттӕ. Хъугдуцджытӕ систы, иу систы, ӕндӕр систы, ручъ ахӕм хӕдзӕрттӕй ӕмӕ фӕндзгӕйттӕ кӕмӕй баззади хӕсты быдыры. Фӕлӕ сӕ мӕдтӕ ӕмӕ сӕ бинойнӕгтӕ хос дӕр карстой. Мӕгуыр хос дӕр карстой ӕмӕ афтӕмӕй колхоз судын нӕ бауагътой. Гъеныр ӕз ручъы хъуыды кӕнын ӕмӕ зымӕгон хӕдзар нӕ пецы вӕрд кӕм уыди, уыйас хӕдзар иуӕн дӕр нӕ уыди мӕ стӕй уыди хъарм. Мӕ дыууӕ хъӕуы цӕдӕр тымбыл кодтой мохмӕ. Мӕ уый ӕрмӕст мохмӕ нӕ уыди, алы ран дӕр хсӕв-бонмӕ кодтой бигӕ. Цъындат ӕрмкъухтӕ зӕнгӕйттӕ мӕ сӕрвыстой фронтмӕ. Мад та арызта ГЭС. Электрон станц уыди Уӕллаг Рукъы. Мӕ Марта фыссын нӕ зыдта. Нӕдӕр кӕсын зыдта. Мӕ уӕлӕ вокзалмӕ ӕрбацыди, йӕхицӕн цӕй транспорт уыдис. Мӕ иу хам лӕууыдысты машинӕтӕ, вагӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты дӕр, уыдон дӕр сӕхицӕн иста кусын охыл. Мӕ бадис мӕ салӕмттӕ уыди, хъӕлӕсӕй рӕвдз уыдис ныхасмӕ. Мӕ иу афарста, кӕй лӕппу дӕ? Мӕ кӕм кусыс ӕндӕр? О, мӕ, ды мӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ зоныс. Мӕ зыдтой, о, мах куыннӕ дам дӕ зонӕм. Дӕ машинӕйы номер та ма мын афысс. Мӕ мӕ куы бахъӕуай, уӕд-иу дӕ ракурон ӕдӕй. Ӕрус, дӕ мыггаг дӕр дзы рфысс. Мӕ-иу ныффыстой ӕд машинӕйы номертӕ мыггаг дӕр, мӕ-иу стӕй загъта, уалӕуырдӕм ссу, мӕ тъырботӕ сывӕр мӕ сӕ рукъмӕ ласгӕ. Нӕй, дам, мын ма тагӕнӕн уалӕмӕ рарвыстой мӕнӕ груз хъуалас уынын дӕр. Ныхас фестӕм. Ацы шофер кӕд баласта, уӕд Марта иунӕг шофер дӕр нӕ кусӕрттаг. Фыр фысым ма радтаид, къӕбӕр ма бахӕрын кодтаид. Чи йӕ нӕ зыдта, уый кӕд нӕ баласта, уӕд дыккаг бон йӕ куысты нал уыди. Хайбар фидар уыди. Стӕй куы базыдтой, уӕд ин дӕр Мартамӕ калдтой сӕхи. Сӕ тыххӕй Гесы цы хъуыди? Вокзал цы лӕппутӕ лӕууыди, уыдон хӕлӕф кодтой мӕ йын сӕ ластой. Уымӕн ма дзы нӕ рӕвдыдӕй никӕй уагъта. Ручъы Гес хорыстой. Уӕд Гесӕн йӕ сӕйраг еде уыд Урбин у. Ме ӕрбаластой Тбилисӕй. Ӕмӕ-иу 4-5 боны фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбамидӕг сты, Марта бодисид, фӕивсаг дам и. Мӕ дам дын мӕн ӕндӕр баластам, дзӕбӕхдӕр ӕндӕр. Мӕ хай уый бӕрц дардыл хъуыдыгӕнӕг уыди мӕ нал ӕрӕдта. Цы дам у? Ерк ӕрбаластой уыди советскиймӕ. Кӕй къолостаг уый фӕстӕмӕ та немыцаг уыди. Немецкий турбинмӕ Казаны хъӕу. Мӕ хауи сывӕрдтой, стӕй мӕ хауи куыста, цалынмӕ афтӕ сӕу фӕзӕгъӕм мартай дуг уыди, уӕдмӕ уӕллаг рукъа рухс уыди. Тыхдӕр ӕмигъа уыди, мӕ рӕвдауын дӕр тынг зыдта. Уый фӕкӕсынхъуаг адӕймаджы, нӕлгоймаг уыди, сылгоймаг уыди, рухатӕ никуы ныууагъта. Фӕлӕ йӕ куысты карз уыди, мӕ Хуыцау бахизӕд, нӕ мартай хъызы, нӕ хъуаджы истӕмӕй, истӕмӕй бацӕуай, бацӕуай. Худӕгау дӕр уыдис, иу хъуыддаг нихатыр цыдис афтӕ, Авд лӕппуйӕ колхозы фыййау уыдыстӕм ӕмӕ сӕ иу заргӕвдӕн ӕмӕ иу уӕрыкк аргӕвстам колхозы уӕрыччытӕй. Ме морта базыдта, мӕн тынг хъыг уыди. Мӕ уыдыстӕм ма иу уӕрыккы ныхмӕ бакӕнын кодта авд уӕрыччы, алы хӕдзарӕй дӕр авд фӕйнӕ уӕрыккы. Йӕ иу уӕрыкк нын слӕууыди авд уӕрыккы. Уымӕ мын стӕй йӕхӕдӕг афтӕ, хъӕбул, загътаис мӕ дзы фондз дӕр аргӕвд. Ӕрмӕ фыд мӕм никуы фӕхыл кодта, фӕлӕ мын ӕд афтӕ бакодта. Нӕ хиӕдты ӕргӕвстаис, дуне фос нӕм уыди. Нӕ хиӕдты ӕргӕвстаис, мӕ гъеныр ацы хъуыддаг цӕмӕ рхаудта. Ой, зӕ, лӕппуты афтӕ фӕндыди, мӕ гъеныр уым стыр диссагӕй ссис. О, фӕлӕ хӕйбӕрц карз уыдис, ӕмӕ авд хӕдзары лӕппутӕ уыдыстӕм, ӕмӕ авдӕн дӕр фӕйнӕвӕрг баскъӕрын кодта. Ерыс фыййау бирӕ фӕцыдтӕн, мӕ фос бирӕ уыдысты, куыдӕй загътон, афтӕ ӕнӕхъӕн 15 минмӕ ӕввахс уыдысты. Мӕ дзы рынчын фос, махмӕ рынчын фос сӕй раздӕр уыди, къуылых чи кодта, уыдон. Уыцы хӕхты, къӕвдаты ма иуты. Мӕ къуырийӕн бригада цыди Тбилисӕй. Уыцы фосуынӕг. Мӕ мӕ фыды куы федтой фосмӕ зилгӕ, уӕд-иу хостӕ меттӕ радтой. Ма ахӕм скъуыддзаг имӕ мӕхӕдӕг дохтыр куы мӕ сай дохтыр мӕ фыд фыййау уыди, фӕлӕ фосы дӕсны уыди. Куы загътон, ортӕн донӕн фале уыди ӕхсыры завод. Мӕ дыууӕ лӕппуйӕ къулбакъӕртт кодтой ломтӕй, дурын къултӕ уыдысты ӕмӕ цалдӕр бидоны ӕддӕлӕфтой, цӕрвтӕ. Мӕ сӕр сахстой Дзау. Мелисӕй бадтыстӕм. Март ӕрцыди афтӕ, мӕ лӕппутӕ мын рауадзут. Лӕппу взалытӕ дӕр ахӕры. Мӕ сӕ акодта фӕстӕмӕ сӕ куыст кодтой. Мартӕй рӕстӕджы йӕ тыхы уыди туристон балцытӕ. Рукъы уыдон дӕр ӕртӕ заводмӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ Зинабон хӕдзар баззади, стыр тъур баззади арӕзт. Мӕ кӕцӕйты нӕ цыдысты. Мӕ иу хсӕв баззадысты Ручъы. Мӕ иу стыр къордӕй уыдысты Китайӕ. Студенттӕ. Ӕр тӕлмацгӕнджытӕ куыннӕ уыди уыцы ран семӕ дӕр ма Марта уыдон созӕг кодта, созӕг, уӕлӕ хӕбизынӕй, дзыккайӕ, дзыхыныхасӕй, иутӕй хъӕбыстӕм, ӕндӕртӕй сырраст уыцы фӕсивӕд. О. Ӕмӕ Ходон ӕрдгӕ ацыдысты, Китай газеты йӕ ныммыхуыр кодтой, нывӕн бӕрӕ иуылдӕр. Мартайӕн царды алцӕмӕн дӕр уыд йӕхи бынат. Зыдта сабыр дуджы дӕр ӕмӕ хӕстон заманы дӕр цӕрын ӕмӕ кусын. Марта хорз ӕмбӕрста, цард ерыс кӕй у, ӕмӕ адӕймаг ӕдзухдӕр размӕ куы нӕ тырна, уӕд ног дугӕй фӕстейӕ кӕй баззайдзӕн. Йӕ ныхасӕн кӕддӕриддӕр тых уыдис. Гуырдзыстоны Марта исты загътаид, ӕмӕ нӕ сыххӕст кодтой, уый гӕнӕн нӕ уыдис. Марта уырыссагау ӕмбаргӕ кодта, дзургӕ дӕр дзырдта кодта, фӕлӕ-иу Мӕскуыйы куыд уӕд иронау дзырдта. Уый сфысгӕ дӕр кодтон кӕмдӕр хомӕ. Дзургӕ таумӕн кодтам, йӕ зыдта Сталин ӕм хъусы, мӕ Сталин иронау сыгъдӕг зоны. О. Мӕ стӕй иннӕтӕн ӕмбарын кодтой, Сталин йӕхӕдӕг дӕр мӕн дӕр. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Гуырдзыстон дӕр йӕ бон зыдта, уымӕн ӕмӕ ацы ус Мӕскуыйы рдыгӕй уыди фидар, фидар. Уымӕн Кремлтӕм приемтеттӕ нӕ хъуыди, комкоммӕ ныццыдис. Исаимӕ куыд уыди? Исийӕн бӕх дӕр балӕвар кодта ӕмӕ сыгъдӕг ирон формӕйы ӕрвыста иууылдӕр. Кӕимӕ нӕ уыди баст? Марта дыууӕ хатты уыди Гуырдзыстоны Сӕйраг Советы депутат. Сӕйраг Советы депутат механикон ӕгъдауӕй Мӕскуыйы рабадтыты дӕр хайад иста. Марта тыхджын хорз зонгӕ уыди Сталинимӕ. Тыхджын хорз зонгӕ уыдис Ворошиловимӕ. Тыхджын хорз зонгӕ уыди Буденныимӕ. Басылыхъхъытӕ ирон формӕтӕ сын ӕрвыста. Ворошилов ын йӕ ныв рырвыста лӕварӕн Мартӕн. Мӕн фыссы Марта, Мӕскуыйы ма рох кӕнӕм, мах та дӕу никуы ферох кӕндзыстӕм. Кады нысаны орден, хӕлардзинады орден, уӕлахиздзинады орден, ма йӕ йеддӕм чи банымайдзӕнис. Ӕмӕ йӕ фӕстаг нывы Мартайӕн гӕнхос нӕ зӕгъдзынӕн, кӕсазыл лӕвӕрд ӕрцыди ордены, Ленины орден дӕр. Советон дуджы Къуайса кусӕгдых цух уыди. Мӕ хъӕугай мӕ ничи куымдта. Гъер мах-махӕм ӕрыдис дам-дума уагътой, лӕвар кусын кӕнынц Къуайсайы. Мӕ фыд дӕр ракодтой, мӕ дзы дыууӕ мӕй фӕци. Ӕмӕ мӕ хӕдзары кау йеддӕмӕ ницуал уыдис, ӕндӕр. Стӕй мӕ фыд куы сразы и, фӕстӕмӕ фыййау цӕуыныл, уӕд ӕй Хъызлармӕ арвыстой. Мӕн не хца куы ӕрбарвыстой уый фӕстӕ хӕдзармӕ, уӕд мӕ фыд афтӕ уӕдӕй сразы дӕн, ӕмӕ фидгӕ кодтой. Ӕмӕ фӕсивӕд тӕрсын кодта елӕй. Къойсамӕ дарвитдзынӕн. Цы загътаид, уый ма сарӕзтаиккой. Къойсамӕ лӕппутӕй чидӕртӕ бахаудта. Тыххӕй кӕй барвыстой, мӕ фыццаг мыздтӕ куы райстой, уӕд стӕй иннӕты агитацийӕн схӕцыдысты мӕ сӕхӕдӕг лыгъдысты. Стӕй та сӕ ӕфсӕддон службӕйы тӕрсын кодта. Фсадмӕ дарвитдзынӕ. Ермартамӕ фыййау чи уыдис, уыдон йедмӕ нӕ кодтой. Мартайы хъӕуынц. Ердӕм дӕр тыххӕй кӕй та кодтой, уыдон службӕ куы федтой, уӕд фӕссынц, рацӕут ӕдылытӕ, ма ут, ӕви лӕджы бынаты уымӕн. Мӕ Марта мӕ цуры телефоны дзуры Дзаумӕ. Цы ма саразон? Къуайсайы сӕ тӕрсын кодтон, мӕм сӕхӕдӕг лидзынц. Ӕфсадӕй сӕ тӕрсын кодтон, сӕхӕдӕг сӕм лидзынц. Вот ахӕм методтӕй куыста Марта, цӕмӕй лӕгдых уыдаид йӕ колхоз. Цыфӕнды фарсты дӕр зӕгъынмӕ Мартайӕн ӕмбал нӕ уыди. Ӕгӕрыстӕмӕй ракувынмӕ дӕр. Лӕгты хъуыддаг чи уыдис, ахӕм дӕр ахӕм ныхӕстӕ загътам, ахӕм зондамындтӕ. Ӕмӕ-иу лӕгтӕ Хӕзаны хъӕуы сразы сты, кӕнут сӕ къӕхтбынӕй ныуулӕфыдысты, мӕнӕ уыцы хъуыддаг раст у. Минустыл абон нӕ дзурдзыстӕм, иугай минустӕ уымӕ дӕр уыдис. Иу хъуыддаг дзы уыдис ахӕм, мӕ уымӕй раст кодта. Ма йӕ фӕхъыг кӕ. Мӕ дӕу йӕхӕдӕг никуы фӕхъыг кӕндзӕни. Цы ды загъта, уый сараз, мӕ нӕ фӕраст ахӕм хорздзинӕдтӕй бафиддзӕн.